Prezidente Repúblika kongratula nonu governu ne'ebé konsege lori Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Segunda ne'e liuhusi Cimeira ASEAN iha Malázia, nasaun membru ASEAN simu ona pedidu Timor-Leste atu sai membru plenu ASEAN, no sei ofisializa iha Cimeira fulan Outubru iha Jakarta, Indonézia. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Tersa ne'e, kongratula nonu governu, liuliu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé halo esforsu hotu hodi kumpre roteiru ASEAN nian sai membru plenu ASEAN. Xefe de Estadu ASEAN deside tiha ona unanimidade Timor-Leste bele tama iha Cimeira iha fulan Outubru. Primeiru-Ministru to'o aban ka nune'e, nia bele ko'alia liután fali, nune'e ha'u husik de'it ba Primeiru-Ministru bele ko'alia liután. I ba ha'u mak ne'e, wainhira ha'u simu todan nu'udar prezidente, ha'u hatete klaru, loos, la iha dúvida ba ne'e, objetivu estratéjiku ita-nia adezaun ba ASEAN. Maibé ne'e la'ós de'it prezidente hatete objetivu estratéjiku Timor-Leste tenke tama ASEAN. Maibé prezidente tenke iha parseiru ida, parseiru ne'e governu, ke depois servisu maka'as para ita konsege tama duni ASEAN. Ha'u iha ne'e ha'u fó parabéns ba Primeiru-Ministru, tanba nia kaer prosesu adezaun ne'e ho laran. I ha'u fiar tinan rua tolu ba oin ne'e, ke sei falta de'it ba nonu governu, aselera ekonomia, fasilita investimentus, hatún hamate burokrasia oioin, hatún hamate tiha institutu públiku lubuk ida ke la halo buat ida. Antes ne'e, iha loron 11 fulan Novembru tinan 2022, liuhusi konferénsia altu nivel ba 40 no 41 nasaun membru ASEAN sira iha Kamboja konkorda no deklara simu adezaun Timor-Leste sai membru organizasaun rejionál ASEAN ba 11 ho estatutu nu'udar observadór. Organizasaun ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu iha tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima hanesan Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia no Filipina. Agostinho da Costa, GMN.